Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8 a neu 34 pan a lian 9 a neu 1na sungah Topa Jesu in ah mihonpite le a nungzuipite kiangah, ka nung hong zui nuam mi peuhmah in ah ama pumpi nialin ka nungzui ta hen, a singlamteh pua in ah ka nungzui hen, ci-in a gen hi. Tua khit ciangin ah bangci lai hiam cih leh, mi khatpeuh in ah a pumpi leitung buppi a ngah phial zongin ah a kha nuntakna mansuah leh bang phattuamna om ding hiam, ci-in a genna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua hi-in ah eite in ah leitung a thupi i sak pen khat le khat kibang lo hi. A tawpna en lehang a thupi penpen in ah hun mah thupi kisa in, Topa Jesu hong suahkhiat ciangin ah amah in ah kipatna le tawpna, Alpha le Omega ci-in ah kipatna nei lo, tawpna nei lo, hun khempeuh a uk hi. Ahi zongin ah Topa Jesu lo buang na dang khempeuh in hun nei in ah, tua i hun neih sung teng bek in ah a kisem ahi hi. Tua hi-in ah i sep nop mahmah khat a hun a cin ciangin ah i sep theih nawn loh ciangin ah kikhasia hi. Ahi zongin ah i sep nop loh khat i khawl theih nading hun hong bei ciangin ah kinuam hi. Tua hi-in ah leitung i nuntak sungah hun tomno sung hi-in ah, tua sungah pen i sep nop i sep hun om ding, i sep nop loh i sep hun om ding in ah, tua hun in ah ei hong ngak lo in ah hun pen a paipai ahi hi. Tua sungah thupi i sak ciat kihanciam in ah, pawlkhatte in ah pilna thupi sa in ah, neih le lam teng zuakin sum le pai teng tawh pilna sin in ah, pilna zongin zong ngah takpi hi. Pawlkhatte in hauhna mah thupi sa in ah, tua bangin ah pilna hauhna a zon bangbang ngah in ah, amau i thupi a sak ciat ngah in ah, ahi zongin ah tuate mah tawh zong pilna ngah khit ciangin ah innkuan sung nu le pa a kilem lo, hauhna ngah ciangin ah u le nau tawh a kitawng, hauhna ngah nadingin ah mite nuntakna a suplawh cih bangin zong tampi tak om hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah tuni in ah a nuntakna a suplawhte in a cih ciangin ah, eite in ah ei i ut bek hi lo in ah Pasian adingin kipiakkhiat ngamna a deihna hi. Tua khit teh, note kong thei kei hi, ci-in ah zong amaute, amah in ah thukhen ni ciangin ah, Topa aw, nangma min hangin dawi ka hawlkhia hi, a cih ciangin ah hong thei keng a cih zong om hi. Tua ahih manin ah eite in i ngaihsut ding in ah, ei adingin a thupi penpen bang ahi hiam? Hauhna ahi hiam, pilna ahi hiam, ki-it kilemna ahi hiam? Tuni in ah Topa Jesu tawh pumkhat suah ding i kha nuntakna thupi pen hi cih Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin ah a dang khempeuh i ngah hangin ah i kha nuntakna suplawh lehang bang phattuamna om ding hiam, ci-in ah tuni Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Tua ahih manin kha nuntakna i ngah ding a thupi pen ahihna thu phawk ni. A dang khempeuh sangin ah kha nuntakna a thupit zawkna. Tua ahih manin kha nuntakna ngah nadingin ah Pasian deih